Sampèyan èberri' musibah malolo. Ana'na ghering, bâdâ sè sobung omor. Sèra onèng ghânèka empèyan dhâddhi orèng sè parajhu ka Allah. Sèra onèng empèyan mangkèn ghi' sè laèn tan-tarètan soghi, empèyan ta' andi', kèng empèyan sabbhâr, narèma ka paparèng Allah. Sèra onèng kèng dhika ghânèka dhâddhi orèng sè parajhu ka Allah. Padâ ta' èpangghi, nè. Ngaghi buru ketua panitia tentara. Hu. Sèra onèng ghânèka kèng sè parajhu ka Allah. Iyâ, padâ ta' tao, yâ. Sèra onèng, Pak Polisi, sè parajhu ka Allah. Sèra onèng, Pak DPR, sè parajhu ka Allah. Sèra onèng, ghulâ pola ra. Bâjâ ghun pola. Enjâ' ka podhâng rowa. Sapa tao? Sèra onèng Banser sè parajhu ka Allah. Sè laèn ju'-toju' Banser jeng-menjeng. Kan bâdâ ta' ètemmo, kan? Ta' ètemmo. Sèra onèng sè masang bul-umbul sè parajhu ka Allah. Jhâ' sè masang bul-umbul nèka sè jelas para rabu, manfaatta cè' rajâna, kèng sampè' mangkèn ta' èsebbhut jasana. È kamma ghellâ'? Yang terhormat, yang pasang umbul-umbul. Sèra onèng sè maca sholawat sè bingkèng. Sèra onèng Kiai Husnul Riayah.